Kulumga Tiprasa takok bukuk song jotono phum kaham ang Dinesh de Burma final ang pir gana Baskango Bangalore Tiprasa volleyball team ni tei norok mia sari ko khawar man khana khorok sa takuk Rosen nahi Prosen bo bus by accident ngai bini lang ma choi thanga Bangalore hataya bom na hali area wo tabok bini dead body to tonja ka St John's hospital ni mortuary yo bini case ko choli tongo tabok madi wala police station ani koine musung mani hinga tako bukuk song norok je Bangalore hataya tong norok please baskang phaibedi khaw je khawar man mani te hinga bini buma to kri bo bini nana khorsa bai tango bini manai khorsa tongo poribar tasuk sathaya to ke borok bo Bangalore bo saisung no kaisa ajine borok tongo tongmani bini nana bai bini manai no putui tongmani tabok sung Tiprasa Bangalore tong norok bono bumte ke help lai bini dead body no nagoro hariman abo sung chai toklanya nanai Haklayo Tiprasa tongnai rok bom nahali area o bono je sini nai rok buskang busaonu jesek norok collection claim man sang norok collection claidi chung try clainai chung jesek man sak sini yang te sing man mani jong clainai tabok formalities je police formalities joto clear case formalities ni John de Burma thangai joto kisu claina police station thangman ya golo sung nai nai boni case buntui tabong ke help nango je Bangalore tonglai Tiprasa rok narok jesek mansak donate khlainani try khlaide bini dead body no rohalainani bagai jodi bini company nitai kuno donation man kha bod bini company nitai compensation man kha angka kaham kok jodi maya angka ka sungma rohna jodi mani phana thanga angka sing je connection khlaimani no mani thangmani ya golo sing collection khlaimani no bini family members no sung donate khlairi mano so kha khlai norok buji khana hani ani kok angta musana ne muchung যদি বুঝি আঙেন রক আনো তেসে কন্ট্যাক্ট লাই মানো হায়াকে জন ন তেসে কন্ট্যাক্ট লাইডি জন বাই কোঅর্ডিনেট লাই মানো যত বড় মনো কল খাইছিলেন নাগে বাট মেসেজ খাইনাকা খাইরি রেডি বিকজ বাবা বিজি তগানো তা কইসা পুলিশ স্টেশন থাঙ্গাঙ্গা ব অনেক বিজি থাংনাই ইয়াং ইয়াং নি কেস ও ক্লিয়ার খাইনা নাংমানি বাগै বা ইয়াং ইয়াং কক খাইনা নামা বাগै তবে খাখলাयो তে যে বিন লগে তংনাই রক যাবা যে থুই থাংনাই তাকুক না সিনিনাই রক বিনি রুমমেট রক বরন থাংনাই হেল্প লাইলে না নাই Mia to borong jotono information do bai kha sung bo je manmate sung jotono kisu khlainai to parani borok na bo koimu norok bo je mansak busu collection khlairo hariman norok bo chai tok dikisa sung chini Bangalore Tiprasa to sung jesu khlai mansak sung sure khlairo hornai promise khlaimai ya je sing asung ti khlai manai ni but sini yang to je puri sak sung ti khlairi nai norok bo saimono this is the third case do you must ne bisingo 3 number case ka just last week on John kaisa thangai dead body to niri phayoka aboni se sekang basang kaisa rahoroka and tabuk la ye mianga boni death case ni thanga ang saman kabang borok jaga borok wang mo question thlayo tamge Bangalore hate simi borok Tiprasa rak thit na play kintu a question kaisa chayak lai jaka amne inge chini borok simi ya thei tong nai buni borok thungi tong onyo state ni borok thei tong tabuk sung sini borok thimani khobor manmani karon ge sung update mo bagus no khobor mon hai kana ro abuni khobor man la khamu am dikhena buini desh ni borok buini state ni borok bom tikena thuitong so please ang koine muchu mulu korok no o question please ta khlaidi o proshno please ta khlaidi ki tamungai chini borok rok Bangalore thange thina khlai abo kok question kun sungjang nai kiri baksa ba hanna tamgai buini hate thang kam khlanya nang tamgai oro tongai sakaji maya ong aji manu maya ang ya tawang ke joto borok joto kisu no khlai mania awoni bagai ma phaileo sung paireo baksa paireo tang pai kam khaine rok khlaibeo je jaga borok comfort a jaga na borok phai comfortable khai kam khainani jotono chaitobo so ang lo corona asno koina muso so please o question no kisa hasal ke tondi ta singjabari ke Bangalore hate tam nesak borok thei nei amo ke kaisa ekdom negative question ang thango jemon sudo Bangalore hate asmi phai borok thei mai thango amo haya tam ninge sung nukha Chennai Hyderabad bo ko ekjon accident nge thimani tongo tabo nge asik information maya because arani theke kebo amtike publicity ranai kari sini Bangalore je Tiprasa team tongma hai oino state of kurui oino jaga ase coordinate khlaine kari tongo Delhi roko tongo boroni borok coordinate khlai tongo so good job Delhi o tongnai je team roko jotono kaham ke good job khlai tongo je Tiprasa team tongnai rok boroni way TSF tung je panang tung but good tabo ke amtike same sing je tongma hai team ang koine mu chungu Chennai Hyderabad Kerala bo kabang Tiprasa rok tongo borok bo ek loge thanchake tongna jani chai tongna ne engthung so asuno bisi kok sana loklia abone saran thangmani sia sini takuk je thei thangnai prosen no sung bini dead body no rahana sung chai toknai
tabo promise claim ya busuk jarati sing kam no chari mano honai tabo o kam ni bagan sing joto parani borok Tripura ni YTF team ungtung jisi team pan ungtung jisi pona party norok team ungdi sing joto ni help nangnai o help ni bagai norok please John Boy coordinate klai tongni diponi duita ni pore ke anabo mannai tabo ke asuk jarati norok sakang John Boy contact klai joto no khulum ka te oisa hambai sungno logiri tamani bagai kha klai norok age bo sungnom tikina logiri tamani hanai joto no chibai